Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle deterjan ve tuz ile slime yapacağız. Şimdi ilk olarak deterjanımızı koyuyoruz. Açık olmayabilir. Yeter bize bu kadar. Evet. Tam kıvamında olması için. Hayır bebek. Evet arkadaşlar. Bebek sesi duyabilirsiniz çünkü şu an evdeyiz. Slime oluyor arkadaşlar. Şimdi denemeden bile oluyor. Tuz ekledin mi? Ekledim. Evet. Fazla kaçırmayalım. Oluyor ve rengidim. Sanırım. Ve harika kokuyor, limon gibi. Evet. Anne o deterjan. Arkadaşlar çok güzel. Bakar mısınız? Tuz koyalım. Tabii arkadaşlar bu bir test. Bizde olup olmayacağını bilmiyoruz. Garantisi yok. Evet daha dondurduktan sonra bakacağız. Olursa size de gösteririz. Azıcık daha. Evet. Oldu. Elim oldu. Evet karıştırıyorum. Azıcık çoğalttım arkadaşlar. Çok az olmasını istemedim. Slime'ımız bu, yani benim kanalımda ilk slime videom arkadaşımla. Özür dilerim arkadaşlar. Bebek sesi. Çünkü kardeşim de var. Biz aslında Ela ile kardeşiz. Bence oluyor arkadaşlar şimdiden. Çok güzel oluyor. Ve sanırım Ve biz aslında ilk sabunlarla denedik. Çok sulu oldu arkadaşlar. Ama özellikle ikinci sabunla. evet ama bu pirili, eğer slime yapacaksanız şöyle piril gold denemelisiniz. Çünkü bu çok iyi. Sıfır deterjan. Çok iyi arkadaşlar bu piril. Evet bence size slime yapacaksınız. Evet ama tuzu unutmayın. Aslında sadece pirili de bir deneyin isterseniz. Olmazsa bir tuzla deneyin. Tabii bunu yaparken ilk ailenizden izin almalısınız. Evet yoksa bizim ortalığı batırırsanız. Arkadaşlar bebek bir türlü susmuyor. Tamam ya anladık. Üzdünüz bebek sesi var. Arkadaşlar Dila bebeğin adı ve benim ismim de Ela sanıyor. O benim ismimi biliyor. Biraz daha karıştıralım. Başta tuz eklemeyelim. Arkadaşlar sonra azıcık videoya ara vereceğiz. Donmasını bekleyeceğiz. Sonra yine çekeceğiz. Yani bu part 1 slime yapımı. Ay benimki oluyor. Benimki de. Biraz çok güzel. Bu arkadaşlar bu yöntem harika. İyi ki annem bu deterjanı vermiş bize. Vermemiş, ben buldum deterjan. Ama izin vermeyebilirdi bunu. Evet. Şöyle çok olmasını istedim arkadaşlar. Her yeni piril kattığınızda tuz ekmelisiniz ki çok olmasın. Sabun bitiyor deterjanı bitiyor. Arkadaşlar bu çok güzel oldu. Ve bence olma ihtimali %99. Bence 100. Yani tamam 100. ben pek Çekelim ben göreyim. Biraz karanlık çıkarsa tam ışık ortalama yerde değiliz şu an. Bebek olduğundan yüksek bir yerde ve ışığın tam kötü olduğu bir yere gelmişiz. Evet. Ama bebek ellemesin diye buraya geldik arkadaşlar. Şimdi bence artık normal yol yerde izlerlerse yani ışık tamam güzel olan yerde belki böyle görünmez. Arkadaşlar biz bir de bugün başka bir tane Merit Kristal Otel'e gidince de
bir slime yapımı Artık. çekeceğiz. Ama o benim kanalım. Evet. Onu arkadaşımın kanalından yapacağız. Arkadaşlar bence artık Buzdolabına koyalım. evet. Şimdi buzdolabına gidiyoruz. Evet. Evet arkadaşlar buzdolabına koyacağız ve bir Ben 5 dakika 10 dakika ya da 1 saat sonra sizle yine görüşeceğiz. Herkese bay bay.